Sang anŏ kơ anŏ đĭ Honda pơ ia sĭ yơh. Hello, Anna. Ôh, čra čre anai kơ. Kơ ngă luật Mi mĭn anai. Kơ klâo dih. Anai, phŭn anŏ puăn čre ta anŭn anai. Puăn pơ Mi anai kơ arăng rông sui thŭn sui blan kơ prŏng anai, puăn pơ ta dih kơ net dih anai, ta čŏng lĕ hiư̆m anai. Ta kơm lĕ 10 thŭn, 20 thŭn kơ prŏng kơ. Hello, Mi. Hiam mai anai. Puăn. Daniel, Tyler, come on. Hello, Miley. Tyler, hurry up. Nè, sui mĭ nè. Tanya. Play know how to lock the door. Lock à? Close it and lock it. Click the lock button. Lock mày. That's make lock door. Hă. Nè ta. Lock. Wait, don't let Nè, đĭ dêh hă. Nè. Bye bye, nè, nè. Nè, nè, ia tăng yơh. Đĭ dêh anai nè. Čơ pơ dêh, čơ pơ sang. Đĕ đu hrơi yơh. Man, how did you break it already?